Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kaṭhinacīvaraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema kaṭhinaṃ attharituṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Kalpataru. Bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ kapparukkhaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ sabbalābhaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Uposthit bhikkhu songho, sei Tothagoto Sommok Sombuddhor desito moitri bani, koroniyo moitri sutro pat guri dibong. Tumiyo jidukko uposthit ago, tumi sei Tothagoto Sommok Sombuddhor moitri bani, koroniyo moitri sutro sunibatte tomare bekkune hojoli ragilung. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātāyatane yaṃ buddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamaccaparaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbaroga sabbantarāya sabbaupaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Te jai hok, ecche 14 tarik October mas, Mongolbar, se dinot 2025 Ingreji Binne masor Alo Jyoti Buddho Biharor sabattole pach polla dijet kothin sibor danor belle palabu ami ikkunu suru guribatte jebong. Te suru guribatte mui hujuli gurim. Iyot akbaroni hoda hoi dibatte Dangu Chakma, Vice VCP, Tabalabag Village Council. Tare mui hujuli gurim, akbaroni hoda iyot hoi dibar lai. Hello. Te ecche October 14 tarik Alo Jyoti Buddho Vihar Bindasora adamor iyot do banner-anot lega oye, pach polla dije kothin sibor dan. Hintu amar berek banga hoide, ta ijebe bile no polla dije, ebar bo ole bile no bar. Oi na noi, ubon bekkunottun dole idonne. Te jai hok, ei pach polla dijer amar ei Alo Jyoti Buddho Vihar Bindasora adamor je ei kothin sibor dan soba puje program an ayojon gora oye. Iyot ecche ami bennettun duri suru gurinei te talim mojim onusare belle porbo puje iyot arambo guribatte je se talim onusare je iyot jara program an schedule set gocchon, tara je more iyot akbaroni welcome speech dibatte, more iyot iye baneyon, programot lekkon, senotte muiyo hobor no pedung. Te jai hok, tara sidu mui omohodo guri tara sidu huji hoda janang. Tobe prottomot begottun ekku mui Tothagoto Sommok Sombuddho sidu diyat jore mada longai bondona janang. Te se poredi amar iyot Mizoram Bhikkhu Songhor begottun dangor bhante, amar president bhante, Sroddheyo Srimot Kusalapriyo bhante, Mohathero bhantere juju janang. Te aro iyot Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho jidukkun ejjon, tara sidiyo mui mada longei diyat jor gurinei tara se bekkuno sidu juju janang. Te ecche mui iyot bari guri huji. Te senotte Ecche je ami hobor pei, ecche dinnot tinen jagat Kothin Cibor Dan program soli jar. Hujurukpui, te Sotagui Suri, te Bindasora, ei tinen adamot je ego dine ecche program an thana sotteyo Bhante, President Bhante amar proti eto moitri tar, se jagani no jene othoso bego sigon adam obong nahi hijeni tinen adamor moddhettun. Se jagat ama idu ecche. Te senotte tare welcome janang, te aro mui ektal ta sidu huji hoda janang. Te se bara iyot jala por guri bhikkhu songho torobottun Bhantere iyot peyei, abar hi hondi je Sotogoi Suri ba Hujurukpui adamot no jeinei indi amar Bindasora adamot je iyot tara je jala por guri ecchon duk hosto gurinei, te senotte tara sidiyo ektal welcome o janang, te ektal huji hoda janang. Te aro se bara iyot amar Pagolo Bagottun amar Mondir Seba Committee ba Mondir Management Committee Chairman, ta sidu mui ektal huji janang iyot. Mui hintu ekkan bari guri sari no pacche hamotte tara sot je no tangarong, jehetu lungole elungo mui, bari guri moro agoj elo, Jonokolyan Buddho Viharot je gelle sunibare je tarar se je se Cibor Danot mili no parinei bari guri moro abile jeyong. Te aro se bara je tara Tagolobak Mondir Committee Chairman hoite ecche se bara tarar dayok dayika iyot balukko guri amare ecche somar dedon di, senotte tara sidu mui ektal huji janang. Te se bara iyot 2 nombor Nunsuri, se bara balokkani adamottun ecche, jemen balukko surittuno ecchon nahi hijeni, senotte aro bibhinno adamottuno ecchon ole mui hobor no peye guriyo te paron, siguno sidu mui ektal huji janang, jehetu ecche amar ecche je ei guruttopurno subo dinnot je amare tara somar dedonni, te se bara iyot amar adamor dayok dayika, bap bhei ma bon jidukko eccho, te nijor ham pelenei iyot ecche function-an program-o je jak jomok guribatte tomar ajil penei tomar se bekkuno sidu mui ektal huji hoda janang. Te lastedi aro iyot Tothagoto Sommok Sombuddho sidu mui mada lungei biyat jure bondona janenei, te iyot amar President Bhantere bondona janei, te iyot aro bekkun tubeye Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho sidu bondona janei jai. Mor iyot ecche bille palabu, ecche amar je 5 nombor Kothin Cibor Dan, iyot je lekke pach polla dije Alojyoti Buddho Vihar Kothin Cibor Danor sobabo ecche belle diyor bo iyot hulibette je more tara holak, onurot golle, se onurottun loi mui iyot bekkuno sidu aro ekbar huji hoda janenei ei belle porbobo iyot huli dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Dangu Chandra Bidya Chakma, Vice DCP, Tagolobak Village. Te sei poredi ami program continue guri jebongoi. Te aro hujuli guri badi hoda hoi sunibogoi iyot. Alojyoti Buddho Viharor sujoggo chairman, seba committee-r chairman, Dangu Khandor Singh Chakma, tare mui hujuli gurim, tar iyot badi hoda hoi sunibar bitte. Ecche 14 tarik October mas 2025 tarik, te amar Bindimachar Alojyoti Buddho Viharor pach polla bijir Kothin Cibor Danor onusthananot ecche bhante dagittun mui badi hoda iyot pes guri pelle, pes guribatte onumodon pelung. Sei badi hodagan hobar agendi mui agolotte soronot jangor Tothagoto Sommok Sombuddho, ta idu mor noto sire bondona gorongor. Sei loge ei pach polla bijir Alojyoti Bindimacharot side jitte hona honnettun tubeye bhikkhu songho begor pottom amar Mizoram Bhikkhu Songhor President Sroddheyo Kusola Bhante idu mor noto sire bondona. Sei pore amar parshoboti Nunsuri adamor Benoran Buddho Viharor sujoggo Odhyok Bhante Srimad Sumanalankar Bhante Mohathero idu tareyo mor noto sire bondona gorongor. Te sei loge tarar somare bottiye jidukku ama iyot bhikkhu songho ecchon nanan jagattun egottor gurinei tarare mui mor dui at juri tara idu mor noto sire bondona gorongor. Te ikkunu ei amar Alojyoti Buddho Viharor Isthapito oyede olode 1993 sonot, kajei ecche olode 2025, te ikkunu bohut bojor olo. Te amar haror ejanye gurinei Bindimacharo adamme gunor haro jonor mane uddessyomulok no elode, hi hodonne kolpona guri no pari, guri no pari. Edokke gurinei ami mondir tulinei aro kothin cibor dan guri paribong gurinei haror ekkan bobissot aja ono elo. Kajei amar ekkan Bhogobane amare ekkan ashirbad age bidai, te ikkunu hoyek bojor porendi te ei mondir tulinei ei nuo mondirot ecche dinnot ami kothin cibor dan guribatte sei mohot dan guribellai sujukko pelonge hat darai. Kajei siyan olode hodo sele ekkan lamba obo, tobuo badi gurinei hoi jangor. Amar je baredi hudukko foji agon, te fojigun agon, tar pore je Singapore agon, aro hudu hudu agon, te tara angmole moyon. Te tara darai amar ei punyo guribar sujukko ami peye, ebong sei loge tara indi aro ejelde ami Bindimachar je adammegune edokke gurinei tar bole, tar bole edokke gurinei te amar ei punyo guribar hamanore sujuk pelong. Te sujuk penei mui aja gorong bekkune ami success oi pallong. Te senotte mui aro ekkan hobatte jem, ei sibor danan olode 12 major porendi ek bojor, ek bojoro por madat ekbar mane sujuk paide ei sibor dan. Te siyeno je hiyonganot bhante bo thebo, te honodin hoi no paribo de, tumi ei bojor sibor dan goro, ba ami guri, enne te hoi no pare, niyomane. Siyen olode adamot jara hiyong palebak, jara hiyongot daitto thebak, tara temmang gurinei bhante bo idu jeinei poramorso gurinei guri siyen tara amattun hobor ede, dayogottun hobor ede ba committee-ttun hobor ede. Te senotte olode mui ei bojor ikkunu bortoman sibor dan jatte siye. Ami agendi alochona gocchi, tokkano moddhe ei sei hodagan reply di no pari. Amar Jitendra Babu prostab gocche, nei se poredi Purnima bo te ekkena osusto karone ei no pare. Te pot guri mui siyenore tuli pellung, duri pellung, durinei duri bekkune mane uposthit oi no pari. Bhante loi poramorso guri, te temmang suluk guri. Iyen ekkan bari huji hobor. Hono bojoro darane, BDGA-de sibor dan ami darane, ei sibor dannot hono ekkan hosto gora no pore. Edukke hosto agedi jiyede iyeni do onek ami bere sere peye, ba ejanye tole hatoni guri peye, tenga poije khetredi, te senne hosto bisto guri peye. Te iyot olode amar Buddhor ashirbade, Siboli Buddhor ashirbade, ecche Bhikkhu Sanghor ashirbade, Adamme Pherailer ashirbade, Buro Burir ashirbade, amar muri jiye gedi guttir ashirbade, sei hostoganottun ami guri no pei, ami ekdom sokkade gurinei, nisinde gurinei roi jiye, ekko kothin siboror group banney, sei group-or maddhome bek adami unore siyot add gocche, te je tenga der siyot ami probab guri di, sen gurinei denei de, bekkune icche moto gurinei siyot tara tenga dali don, hiye no gotton. Ei siyen amar hub santi, senotte mui aro ejanne gurinei judi bobissot ejette bojor esanne judi ami aro onusthan guri debakke oi, thik esanne gurinei ei bojor janne pele, sanne gurinei jaba bilene mui iyen ecche Bhogoban Buddho idu mui bondona gurinei sobona gorong, bor magong, iyot bhikkhu songho tubiye tarattun mui ei se hoi siyan mui tarattun ashirbad magongor. Te senotte ecche bor jonone jidukko agon, tarayo mane amare ei belai ashirbad gottok. Te senotte guro ar mor song somajje jidukko agon, tarayo motamuti bekkune taralloi ade ade dora dori hoj pabi ragenni. Te mange sulugi, te senne gurinei aro ham ami sale jei pari beda. Te senotte mui ecche 14 tarigot ecche Mongolbacche dinot ei moha kothin, moha bile Uttom kothin sibor dananot ecche ei hodagan mui hobatte jangor. Te senotte aja gorong ejanne gurinei e bana dono binne masor noi, aro nana bibinno jagat ejanne sibor dan oi jar loi ek bojore bana ekbar, ek mas, jemon gelle purnimabot bhante dagi uo bangun, ei uo banganar sate sate kothin sibor dan arambo oi jiye, aro ejette purnimabo song parapang tarar ejanne gurinei ei sujukko pebak, sibor dan gorana sujukko, jonogone pebak ba dayok pebak, senotte ecche bhante dagi eni, bhante dagire ami ecche dukko bhante ami lab tenei, te bari monor huji. Hono agedi amar judiyo ba sor polla sat polla oi jai hokke oi, mor monot agede siyen loi mui hongotte, ami idukko bhante ami no pei. Te senotte ecche jidukko bhante pelo, te iyeno amar bhaggo phol, orthat olode amar hub subhaggo, subhaggo. Te aro esanne gurinei judi amar judi honodin ejette bojor judi ami Bhogobane judi amar ashirbad gore, judi sibor dan guri pari, edokke gurinei ami aro bhante ba ejanne dayok bekkun ami egottor oi pari para, iyen ecche Bhogoban Buddhoi amare ashirbad goruk, ecche bhante dagi amare ashirbad di jaduk, senotte ei dokke egottor guri judi ham judi guri palle, bekkunotteyo subide oi ebong bekkunor monaniyo poriskar thai. Senotte ekkan judi ham gotte, se hamanot ekjone ekkan hobo, arekjone ekkan hobo, e sanne ole manujor mon nanakkan bibhinnota oi jai. Te hono haro jonor, hiyo jonor manujor mon bibhinnota no oi para, egottor thai para, iyen amare jotokkon Buddho dhormo baji thai, jotokkon Buddho dhormo tigi thai, bhante dagi jotokkon tigi than, bhante dagi jotokkon baji than, sedokkon porjonto amare Bhogoban Buddhoi ei iyen amare ashirbad dok, bhante dagi ashirbad dok, ei sanne gurinei aro ami dole dale ecche sibor dan ok, sorgo dan ok, je hono dan ok, monani guri, sei danor iye ama monani egottor guri ragei dibatte ecche bhante dagi Buddhoi idu ami dine rede bhante dagireyo tobona guribong, Buddhoreyo ami suron guri guri tebong, senotte olode mui do ar dhormo hoda hoda noi, iyen olode somajo hoda, te senotte bek lamba guri hoda hobatte nei, time olode bari short, te senotte aro hoito bhante dagi ittun hoyekko bhante jebagi nahi na bekkun jebagi hoi no parongor, te somoy thakke hoide ado, jur thakke gado, te somoy otinno or, bek gurinei hoda hoi no parongor, te senotte hoda hobar olo lamba gurinei, te shortcut guri hobatte hoi bhante shortcut guru, hodagan thum guribar agedi mui aro ekbar Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona guri ecche ei Bhikkhu Songho, amar Mizoram Bhikkhu Songho idu mor dui at jure bondona gurinei mor ei hakkonye hodagan iyot tujei dilung. Sadhubad Dangu Kanta Singh Chakma, Seba Committee Alojoto Buddho Vihar Bindasora. Te ikko amar dhormo chorcha pala. Bostur moddhe, bostu danor moddhe bile sorboshrestho dan olode kothin sibor dan. Ar egor danor moddhe sorboshrestho dan olode dhormo dan. Bostu danor moddhe kothin sibor dan olode, hi hoi, sorboshrestho hillai. Iyen olode binoy onusare. Ami songho dan, otto poriskar dan, Buddho murti dan, nana kichu pudgolik dan, nana kichu dan ami jekke mone goda bojorbo jekke mone sekke ami guri pari, benjeyo guri pari, dibuccheyo guri pari, benjeyo guri pari. Ecche Bojek, Jet, Asar, Sagon, Bhado, Asin, Hadi, jekke odorat guri pari. Kintu kothin sibor dan matro Probarona Purnima hoite Hadi Purnima porjonto ei ek majo bidire ei kothin sibor dan ami guri pari. Te aro ekkan mondirot bana ekbarei guri pare de. Dibar, tinbar hinade guri no pare. Ar sei mondiranot do bhante judi thaide oi, bhante bo poripurno guri tar borsabas hade jabore. Ei senotte olode kothin sibor dan binoy onusare. Ar onnanno songho dan, otto poriskar dan judi guri di oi, paccho bhante elo, paccho bhantere ami sibor dan dilong. Bhante gune seni nineni siyenore kothin poriborton gurinei guri hintu uro puribo. Seno uro puribo de, seno tar sima age. Sei somoy simar bidire tare sei kothin sibor dan de hono hitte dine thoiyo no paribo, loge loge dini jai, sini. Te senotte kothin sibor danor emon ekkan jinis, iyen olode binoy onusare, senotte kothin sibor hoi iyenore. Te jai hok, ikkunu ejette dhormo hoda pala, sabbā dānaṃ dhamma dānaṃ jinati, bek danor moddhe dhormo dan. Ecche Nijet grahok hinade hobor no pele iyot lega oye jokhon 5 12 nijet kothin sibor danor Alo Jyoti Buddho Vihar Bindesora adamot belle porbobot mui bhikkhu songho toropettun hojoli gurim. Kalapani Triratna Buddho Viharor sujoggo vihar odhyokkho Abuso Srimot Sakko Jyoti Bhikkhure mui ecche jidukko upasok upasika agon, tarare dhormo dan guribatte mui tare bhikkhu songho toropettun hojoli gurim. Vikkhitta cittam ekaggo sammadhamma passati. Apacchamanā ca dhammā dukkhā parimuccati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Ecche Alo Jyoti Buddho Viharot 5 12-tte sidi agatte sami habor danor punyo sobat mui hanukkon dhormo hoda hobar age, bego age Bhogoban Buddhore, dhormore sroddha guri bondona gojjong. Ecche bhikkhu songhor moddhe begottun dangor bhante, sroddheyo Kusalapriyo Mahathero bhantereyo sroddha guri ojar sittoloi bondona gojangor. Se poredi Benugon Buddho Viharor sujoggo vihar odhyokkho sroddheyo Sumanalongkar Mahathero bhantereyo bondona, ubosthit vihar odhyokkho sroddheyo Jinopal bhantereyo bondona gurinei onuttor punnokhetro bhikkhu songhore mor bego age ojar sittoloi bondona gurinei, ar ecche jara somabeto oyo, tomar bekkuno hito suk mongol ok, ei kamona gurinei somoyan sinei 4 bojoro bhikkhutto jibonor punyo rasi okatore dan guri dongor, mon dinei tumi thago. Somoy jehetu nei, mui somoyan sinei, are ar somoyan sinei sej guri di, mui jehetu nuo nuo bhikkhu, jodi hono bhul truti oi, bego age songhottun arekkola khoma sangor.